Күндү Бөтүҥнээҕи Мичээр оҕо сайдар киинин үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыккытынан оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолору иитэр-үөрэтэр үлэһит күнүнэн олохтоох администрация, бары тэрилтэлэр, төрөппүттэр ааттарыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиги кэнчээри ыччаттарбытын, кырачааннарбытын иитэ-бэрийэ, билии-көрүү иҥэрэ, көрө-истэ сылдьар үтүө аналлаах үлэни толоро сылдьаҕыт. Оҕо төрөппүттэригэр, чугас дьонугар, төрөөбүт сиригэр-уотугар таптала уонна ытыктабыла, аҕа саастаах дьоҥҥо болҕомтолоох сыһыана, үлэ, үөрэх бастакы үөрүйэхтэрин иҥэриитэ бу барыта олус наадалаах уонна билигин ирдэниллэр хаачыстыбалар. Онуоха төрөппүттэри кытта эһиги бииргэ бастакы укулааты уурсааччынан буолаҕыт. Күндү дьоммутугар баҕарабыт түбүктээх уонна эппиэттээх үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу-соргуну уонна табыллыыны диэн туран истиҥ тыллардаах хоһоону эһиэхэ аныыбыт. Кырачаан дьоннору иитээччи, кэрэҕэ үтүөҕэ сирдээччи, эҕэрдэ идэлээх күҥҥүнэн эйиэхэ туһулаан тиэрдэбин. Оҕолуу майгылаах иитээччи, оҕону көрөөтүн өйдөөччү, сүрэххин, сыраҕын-сылбаҕын кырачаан дьоннорго аныыгын. Сарсыарда аайы эрдэлээн үлэтигэр тиэтэйэр. Олус кыра, олус мааны дьоһун дьоннуун көрсөөрү, тус-туспа иитиилээх дьоннору биир ситим санааҕа тиэрдээри, күнтэн күн сыраҕын анаан, кыраттан үөрэҕин көтөҕүн. Үрдүккэ сырдыкка көтүтэр, үтүөнү, кэрэни үксэтэр, үтүөкэн үлэһит дьоннорбут үйэ саас эһиэхэ дьиҥ махтал. Иитээччи алыптаах мичээрэ, үгүс дьон сүрэҕэр уйалан, иитээччи алыптаах идэтэ үйэттэн үйэҕэ уруйдан.